Hurian itu hatta, adorak suta mulai parmigota, martang yang mahita di bawah saruh hatta. Amin. Hurian itu hatta, tamulai mai parmigota, tapuji ma tuhatta merhite buku ede nomor 112 ayat 1 tulu. Rap jong jong aja. Haleluya ditondi na sangap na badiai tadok mauliane at punasari rohot na sodung togu luhut na domadate Tuhan majapat kabahenona salelenga dia dopan di debata Mar hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar itu di dia na tumpalangi dotan on. Amin. Songonot didok Tuhan Yesus yang gopoda na di au dang au na punasa poda ni na marsuru au doi. Molo adong manang ise na mabahin lomo ni rohani amai boto nido taringot tupodai manang nasian debatai
manang na huhatao ni sian rohaku sendiri. Songono didok surati. Akka batang aik na mangolu do mabaur sian pamatang ni naporsea diau. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, asi maruham dihami, aidang terbain hami mabahin na manang aha, molo soho dengan nami. Dibahini, salihon madihami roha banua gijang, asa tahu hami manibangi dot mangulaon lo maniroham. Saya dongani mahami, asamian dihami di bagasan ho, doh di bagasan hatam. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita si bukede nomor 640 ayat 1 ayat 2. Sangat dibata ama, sangat dihanak nari, nanditoni terbadia, debata nasokari. Haleluya, puji Tuhan, haleleng-leleng nai. Puji Raja si parholo, si parlua jomai. Tawa kita bongo, Tuhan Raja onai. Haleluya, puji Tuhan, Raja natar silangi. Tatangihon ma patik ni debata, ima sian patik palimahon, satu patik pasapuluhon. Patik palimahon. Ikon pasangapamudo naturasmu, asa martua ho, jalaleleng mangolu, ditano nanilihon ni Jehovah dia batam diho. Patik ponopon. Unang ho mamunu. Patik pepituhon. Unang ho mangalakup. Patik pewaluhon. Unako manako. Patik pasiahon. Unang ho olo makatidakon hata nasututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan niruham bagas nidonganmu. Dang jadi haliangan niruham dongas sari penidonganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lebuna, manang hodana, manang diape ugasani donganmu. Atong mangidogogo mahita tuadopan ni bata laho mangulaon na obar tu patik nai. Ale Tuhan di bata, Saya parhun hami mangulaon na mangulaon obar tu patikmi. Amin. Mari demahita sian buku ede nomor 683 ayat 1 1. Tudo diri
Tato potima dosatta, dia do penituatta, martang yang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargugu na suatu dosan, sito panasa na adong, paruhum na tigor, na manghumi jolma manusia. Naroro hami tu jolom manopoti dosa nami, akan na ulah hami marhitesian pangalason nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni roha nami narwai, nang sian pagkation nami nasoture, rodi pangulyon nami dihisap-hisap ni roha nami. Natama situdo hami hona uhum, kami alain dosa nami alai na tersolsol bagi do kami nuaing alani asimaru hamdi kami ale di bata nami perdengan bahasa jala perasi roha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna jala suruh mator dim perbadia terohana mi be asa terbain hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabi saat hami Tuhan ngoluan nasura suda na pinarbabagam di akka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasan ni dosa. Para si roha jala perdengan bahasa do Jehovah. Lebat terimas jala para si roha godang. Dang dibahain tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibalason tu hita hobar tu haja hatotta. Songon asin ni rohani ama-ama mida akka anakna asin rohani Jehovah di akka na makyawari ibana hasa ngapon mari debata na digijang. Amen. Mari de mahita sian buku de nomor 780 ayat 1 dohot ayat 3. Lului hamu harajan debata radot hati gora no tahono nama hoting Tuhan. Haleluya, haleluya. Haleluya.
tatangihon ma hatani dibata trupuk epistel diari mingguon. Turpuk epistel di Minggutta sadarion ima nadienet sian parjamita 2 ayat 10 sahat rodi 20 tolu. Tajahama marsika soring. Jadi marbias-bias rohaku midas haluhut ulaun akana huhalunguton di hasianganon. Alaikot tadi konoku doi di jolma narosia pudiku. Jala ise paboto-boto manang halak na pistar ibana manang halak na oto. Hape ibana do gabetuan di saluhut ulaut akanahu hangaluton. Mardongan hapistaran di hasyanganon. Laosal podo hape nangi. Dungi marbalik marohaku naing marpadelian nian mida saluhut ulaun akanahu halungutot di hasianganon. Alai huida sada jolma, dibahe dunian na saha pistaranna, parbinotuanna dohot hamaluanna, mangaradoti ulaunna. Hape ikut gahonna doi habeen jabbar ni jolma, na sodung marhangluton alaningi, alogo sabingdo hape nai jala ini nama gogodang. Ayah hama parsaulian ni jolma sian sude ulauna doho siad dodam ni rohana taringot tu hina lunguton ni hasianganon Ai ari-ari ibana marhang saleleng ngoluna jala mardongan hajap polon ulauna nang borngin nai ndang marhasonangan rohana alugo sabingdo nang i songonima sahatna martua do akan natumangihon hatani dibata jala naupiopsa. Amin. Marede mahita sia buku de nomor 310 sia ayat sada 1 ayat 2. Unang terlalap di hata, tulus sigo jabarmi, dan kapot hasonangan, mologo dan sabatmi. Ipetos to siluhutna, namang gugay rohami. Johor butui unang terlalap di hata tulus sigop jabari narapot hasonangan mologoda unang lilian di dalam Toto surgoi ai nam rade do ingana di bantu hata disi unang besar rohamuna pos rohamu latusi ayo guok rohamuna lambung ni amai unang lilian di dalam 7 toton surgoi ai nang rade do ingana di bantu hata disi. Tahatidakkon ma hapursiaw taing songon na hinatidakkon ni dongatta sa porsiaon di sadok portibion ra mahita madok au porsia di bata Jehova ido ama pargo uno asutudusan na tumapalangin do tano au porsia di Yesus Kristus
anak di bata Jakobo na sadai, imana tinubun ni si Maria, nagabigabisyan tondo dia andorang suawa. Ido tu hatta na tumaon na bernit, ipanguman silatus, na mati terpajal libana di haus na silang. Na tuatu banuturudong di tanah. Anak menguli hari patulu, naik subuh, lahud dosa mundi bata Jakobo. Amanai perguna sedosa ni, di sima iban pemula sultan, ngomongnya namaul namati. Aku korsia, tondi probadia, jaladong sada huria nabadia, huria tu pana Kristus kan nabadia. Do di atas sandusa, do di atas namandok, mula mangul sogut dagingnya. Do yang tulas Amin. Kabigima titing na masa di Uriata sa Minggon. Parhalado HKBP Serpong, Pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat madohoti parmingguon di Bagas Joro, dohot na tapatupa parmingguon di Bagas Ganup Marsada-sada. Lausuhutma Pasahaton nami sian parhalado, selamat ulang tahun turuas ni huria namarulang tahun ari hatutubu, dohot namarulang tahun parsaripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu Tuhan Mahita saluhutna. Sada, goar ni mingguta ima minggu papituhon dung Trinitatis. Mingguon 31 Juli 2022 masuk Mahita tu minggu papituhon dung Trinitatis. Trinitatis marlapatan hasitolu sada ni debata ama anak ton di parbadia. Topik ni mingguta ima habisuhon nasian gijang. Manang di bahasa Indonesia hikmat yang dari atas. 2. Ruas nataba. Mamuka minggu sadarion 31 Juli 2022 tajalo do gabe ruas ni HKBP Serpong. A. Keluarga Junes tua si Ringo-Ringo inang Goldi Evi Grace Simatupang. Doho tolu dakdanak, nomor register sada 04. Pida sian HKBP Depok Timur, Resort Depok Timur, Distrik 20 Walu de Boskap. Alamat Komplek Nusaloka, Sektor 14, Jalan Jawa Blok J8, nomor 10 Sia BSD City. Keluarga Rawa Mekar Jaya Kecamatan Serpong, Kota Tangerang Selatan, Wiksion. B. Keluarga Lando Aris Parulian, Napitupulu, Inang Dameria Sofiana Sitorus, Dohot Sada Dakdanak. Nomor register Sada 05. Pida Sian HKBP Bosar Galugur Resort Muara Mulia, Distrik 24 Tanah Jawa Simalungun. Alamat Kampung Kamurang Atas, RT 05 RW 01, nomor 175. Kelurahan Pakualam, Kecamatan Serpong Utara, Kota Tangerang Selatan, Wik Ebenezer. C. Amos Sinaga, nomor register Sada 06. Pida Sian Gereja HKBP Pila Indah Permai Resort, Jaka Sampurna Bekasi, Distrik 10 Sia Bekasi. Alamat Jalan Saikem RT 01 RW 02 Koswalet Kelurahan Kademangan Kecamatan Setu Kota Tangerang Selatan, Wik Kanaan. D. Keluarga Martoyo Miharjo Sihombing, Inang Renta Novalita Gultom. Nomor register Sada 07. Kepala keluarga adalah anak jemaat HKBP Serpong. Alamat Jalan Pinus Raya Blok D4 nomor 22, Sektor Sada-Sada BSD, Kelurahan Rawabuntu, Kecamatan Serpong, Kota Tangerang Selatan, Wiksion.
tatangnya kon ma sude ruas na baru asa gabe ruas na burju jala mangolu di Huriana. Tolu, ruas na pida. Mamuka sadarion Minggu 31 Juli 2022, keluarga Midian Pakpahan Inang Marlina Sianturi, nomor register 0602, Wik Kanaan, Dang B Tarsurat Nasida gabe ruas di HKBP Serpong, alana nung pida tu gareja HKBP Sukandebi, Resort Sukandebi, Distrik Opat Serpong, ala nunga pida tu gareja HKBP Sukandebi, Resort Sukandebi, Distrik Opat Dairi, 3 Lingga. Opat, pangojak konon Huria Nagok, jemaat penuh pos permingguan Lipo Karawaci. Sadarion Minggu 31 Juli 2022 dipatu pada pesta mangaramishon Huria Nagok, jemaat HKBP Serpong pos permingguan Lipo Karawaci menjadi HKBP Lipo Karawaci Resort Serpong. Tabuan ma di bagasan tangiang asa denggan mardalan ulanon gabe pujian dohot hasangapon dituhani. 5. Pakobasion partangyangan wik. Parhalado manosoi sude ruas ni Huria diganup wik asa dihaburjuhon mandohoti partangyangan wik. Songonon ma hatotuan partikian di partangyangan diganup wik na dipuka pukul 20.00 wik. Sada, hari Rabu tanggal 3 Agustus 2022 di Wik Ebenezer. 2. Di hari Rabu tanggal 3 Agustus 2022 di Wik Philadelphia. 3. Hari Kamis di tanggal 4 Agustus 2022 di Wik Sion. 5. Parmingguan di gereja. Parmingguan di gereja dipatu pa opat hali. Pinangido matu sude ruas ni Huriata, mambuan Alkitab, Bibel, dohot buku nyanyian, manang buku ede. Parhalado ni Huriata, manosohon asa sude ma parmingguan mardalaton protokol kesehatan, saleleng di komplek gereja, jala ditiki mardalan acara minggu. Hatorangan na dumasip taida mah di buku titing naung disagihon tuhita marhite WA. 7. Soso parmingguan disude parmingguan mangorui maol ni parkir. Pinangido matu sude ruas ni Huriata, asa pardodosan marminggu disude parmingguan di HKBP Serpong. Rikot do pabotohonota dang apalaris do pena marminggu disude parmingguan. Sialat statistik na marminggu manogot pukul 06.00 oti dope ditoruni 100 halak. Alai parmingguan manogot di pukul 8.00 wit parpudion sahatu 500 halak. Asing ni sekolah minggu. Parminggu di parmingguan pukul 6.00 dohot botari pukul 10.00 hurang godang dope parmingguan. Obar mai lao mangorui godang ni inganan di parkir mobil di pukul 8.00 wib di Humaliang ni garejata. 8. Kebaktian Padang Haum Perempuan. Seksi Perempuan HKBP Serpong naing patupa kebaktian Padang di hari Minggu tanggal 7 Agustus 2022 maringanan di Taman Budaya Sentul City, rombongan Borhat Sian Gereja pukul 6.00 wib. Sia patanak hatani debata NHKBP Serpong. Di hari Sabtu tanggal 6 Agustus 2022 pukul 10 siang 00 wib na poso bulung HKBP Serpong patupahon ulaon patanak hatani debata manang ibadah PA dohot tema Taurat Tuhan sumber kebahagiaan. Mazmur 110 sia ayat 1 sia. 10. Nama nabori partondion ni guru sekolah minggu HKBP Serpong. Ulaon manabori partondion ni guru sekolah minggu manang GSM HKBP Serpong tahun 2022 marhite tema
kesehatian memberi yang terbaik untuk Tuhan. 1 Korintus 15 ayat 50 lalu. Jala subtema, saya dan teman-teman guru sekolah minggu sehati memberikan yang terbaik dalam pelayanan sekolah minggu. Patu paon ni huriata di hari Sabtu dohot minggu tanggal 6 dohot tanggal 7 Agustus 2022 maringanan di Villa de Agave Megamendung Bogor Jawa Barat. 10 sada. Ulaon Pandidion Nabadia. Ulaon Pandidion Nabadia di Patupa di hari Minggu tanggal 7 Agustus 2022 pukul 10.30 wit. Pinangi doma tu sude ruas nanaeng mamboan ianakon tardidi asa pasurato diri. Aka syarat-syarat ulaon Nabadia boima dijaha ditikting na disagihon. Padidion Nabadia diulahon mangihuton protokol kesehatan, konseling Padidion Nabadia di Patupa di hari Minggu tanggal 4 Agustus 2022 pukul 10.00 sahat tu 10 sia 20 wib. Songonima suara nitikting di minggu tasa derion, tikting parhepengon boy mata jaha di laporan parhepengon, naung disagihon tu hita marhite WA grup di Ganup Wik Martangyang Mahita. Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, na hutadahami di bagasan ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Pinuji goarmu ale amang pardenggan basa, ala asini roham na hujalo hami ubahen tolhas hami, boy sahat hami tu bagas joromon, tung takas do hurajumi hami, tung alani pangaramtionmu do ubahen na boy hami marpungu akar wasmu, lau mamuji dohot pasangapon guarmu nabadiai. Ajari hami, mangatusi akka nabinahenmi, jala ajari hami, lau makamuliatehon dengan nibasam na hujalo hami, dohot roha na makirim tuho. Lehon matuhan tondim nabadiai, dohot hamaloon nasianho, asaboy hami paturehon ahapena masa narotungolu nami. Alani Tuhan, pasahaton nami ma pangiduan nami marhite tangiang tu adopanmu. Asa jongjong maho Tuhan mangeleon bisuk na hombar tu parpunguanon, na makorhon sangap di guarmu. Jala tau pasolhoton diri nami maradopon panuturim. Disi taonon nang dilas ni roha pei, patoguhon haporsiaon nami na marsihohot, di nama molus di hamaolon hami di akar ruasmu namar sahit. Homa Tuhan nama daoni aka usaha nabinahen ni nasida lau pamalupon aka sahit sian pamatangna. Lumobi matuhan pamatangna na sian haporsiaon di aka namar sahit. Tuhoma asasai totong marsihoho tuho. Asa makorhon asini roham nagabe pamalupon akaruasmu na di bagasan parsahiton. Tuhan hubuan hami di tangyang nami, program ni huriam ima pertangyangan di tiap week. Pasu-pasu ma akka rohani ruasmu asa ringgas lao madohoti kebaktiani. Pasu-pasu di akka nama jabui, lehon kesehatan dohot silas ni roha. Asa gabe pamujion hasangapon di guarmu. Ditiki ope Tuhan madok moleato dohami, ima di ruas nataba di huriami, bayan mana sida gabe ruas na mangolu di haporseaon dohot ruas na aktif di akka kegiatan na adong di huriami. Nang songani Tuhan hubuan hami di tangyang nami, ima program ni ina nalau patupahon kebaktian Padang, di tanggal 7 Agustus 2022, imana di Patupa di Taman Budaya Sentul City. Homa Tuhan nama masu-masu, jalalehon tu sude parupuan kesehatan. Asaboy mardalan dengan gabe hasangapon di guarmu. Godang dope Tuhan akasi pangidoon nami, alai sude nunga di botoho jumulo ahana dengan nanaing si patupahononmu Tuhami.
Saya parbisuhi jala parsahalai mahami, lau mangulahon nahum bartulomoni roham. Satokin nai Tuhan, naing begion nami mabaritam nauli, imana ni pasahat ni naposom pendeta Calvin opusunggu. Pargugo ima amanamion Tuhan, marhite tondim, parbadiai, asaboni naulo tubuh diganup roha dohot pikiran ni ruasmu dihuriami. Digijang ni saluhut jumolo sesa dosa nami, asa tamahami manjalo hatami, di bagasan goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si hokopami. Amin. Mari demahita sian buku de nomor 30 ayat 1 ayat 2. Yesus lehot atorangan apistara mangatusi hatami lehon mata namarnina dotroha na umoto dalan Dami ni dibata na sumurong siyan sa luhut na roha, imana mangaramoti akka ate-ate do pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhan tay. Amin. Horas madita sa luhut na. Kadamang dohot dainang na dihulong Jesus Kristus, hata ni dibata to hita di bagasa tikyon di minggu papituhon, dung Trinitatis, ima di enet sian kitab Jakobus bidutolu mamuka sian ayat 10 mangujungi ayat 10. Jakobus bidutolu mamuka sian ayat 10 mangujungi ayat 10 marsika soring mahita manjausa. Songonom may dok habisuhon na sian gijang. Ise hamuna bisuk jalana pattas maroha sian denggan ni parangi nama di pataridahon ibana akka ulonna marhite-hite halobohon ni habisuhon. Dadai habisuhon naro sian gijang na sian tano doi sian roha ni jolma sian sibolis. Alai anggo habisuhon na sian gijangi sandok na botor doi olo mardame labok pangoloi gok asini roha dohot parbue kadengganon dao sian hagangguon nang pangasion.
Songoni masahatna. Hikmat membuat kita tahu berpikir yang benar, atau bisa dikatakan dan terlebih tahu bertindak yang benar. Hikmat membuat kita tahu berpikir yang benar dan terlebih bertindak yang benar. Jala ido akama ngakenang na paling inti bertindak yang benar. Bukan hanya sebatas tahu yang benar, tapi lebih dari tahu yang benar, yaitu bertindak yang benar. Damang dainang nari olong Yesus Kristus, dangadong na tua-tua, nama kalomohon, gelengna mardalan di bagasan tindakan yang tidak benar. Tidak ada orang tua menginginkan anaknya berjalan di dalam yang namanya tindakan yang tidak benar. Tua kama kenang. Akan tua teh. Orang tua pasti mengharapkan anaknya melakukan tindakan yang benar di dalam kehidupannya. Tidak ada orang tua yang menginginkan anaknya misalnya memakai yang namanya obat-obatan terlarang. Tutu doya kama kenang. Iya. Tidak ada orang tua menginginkan anaknya suka berbohong. Tidak ada orang tua menginginkan anaknya jatuh ke dalam pergaulan yang salah. Ido makana akka manga kenang maceri koddo akana tua-tua membohan gelengna sianta geleng mandohoti acara manang sekolah minggu. Sangat penting orang tua membawa anaknya waktu kecil, sedari kecil ke dalam ibadah. Misalnya dari sekolah minggu, dungi saat sekolah minggu, masuk remaja na poso bulung, bahkan sampai remaja na poso bulung, asa aka makenang. Supaya apa? Supaya dia tahu firman Tuhan. Dia tahu mana yang benar. Dan terlebih, melalui peribadahan, mengetahui firman Tuhan, kedekatan dia sama Tuhan, tubuh maka makenang, tumbuh yang namanya imannya. Dan melalui tumbuh imannya, dipargogoi jala diajari ton di ido ibana, laho mangulahon akan adenggan. Jadi boy madhon akama kenang, akaulona na berhikmat mak. Jadi ketika dia dekat sama Tuhan, ketika dia mau melakukan tindakan, dia akan diingatkan oleh Tuhan melalui Roh Kudus untuk melakukan tindakan yang benar. Maka na akama kenang, mauliate madihamu akan tua-tua, na olo mamboan geleng na tiki sekolah minggu, na olo masosoi geleng na masuk remaja na poso bulung. Asa tubuh haporsion na, asa ditandai bara, dia dihalomon na di bata, di tonga-tonga parngulon na. Mana yang diinginkan oleh Allah di tengah-tengah kehidupannya? Mana yang diinginkan Allah untuk dilakukannya di dalam kehidupannya? Mauliate matu akan tua na olo ringgas masosoi membuat gelengna tu sekolah minggu. Jala boy madhon akama kenang. Kita dapat mengatakan ketika anak-anak dia sudah dekat sama Tuhan, dia akan melakukan tindakan yang benar. Itulah dapat dikatakan orang yang berhikmat. Bukan hanya tahu yang benar, tapi tahu bertindak yang benar. Jala boy dohonon akamang akenang, seorang suami yang berhikmat tahu juga melakukan tindakan yang benar. Ya, tadi anak yang berhikmat dia melakukan tindak benar, begitu juga seorang suami yang berhikmat dia tahu bertindak yang benar. Misalnya menginang, kalau suami yang berhikmat tidak mungkin dia mau melukai hati istrinya. Misalnya isarana kamang akenang melakukan kekerasan di tengah-tengah rumah tangga. Bila ada seorang suami mau melakukan kekerasan di dalam rumah tangga, berarti dang berhikmat do penasida. Karena apa? Karena tindakannya tidak benar.
begitu juga seorang istri. Seorang istri yang dapat dikatakan berhikmat, dia tidak mau melukai perasaan suaminya. Contohnya kamang kenang, apa contohnya? Dia tidak mau dia hanya mengasihi orang tuanya, tapi ketika orang tua suaminya dia tidak kasih. Moloi ya kamang kenang, ngolujup pado akka inat tasongoni. Seorang istri seperti itu hanya mengasihi orang tuanya dan tidak mengasihi orang tua suaminya. Boy dohonon akama kenang. Dia bukanlah istri yang berhikmat. Karena apa? Karena tindakannya salah, tindakannya tidak benar. Alania kama ngakenang boy madohonon macerikodo hikmati. Sangat penting yang namanya hikmat itu. Sangat penting dimiliki setiap orang, terlebih orang-orang percaya. Alana, dakolan sebatas kita kama kenang, bukan hanya sebatas kita berlaku tindakan yang benar, bukan. Ketika kita melakukan yang namanya ketika kita berhikmat, jumpa yang namanya kebahagiaan. Ketika yang namanya kita berhikmat, tidak ada lagi yang namanya jatuh ke dalam dosa. Ketika kita namanya yang berhikmat dikatakan berhikmat, jumpa yang namanya kedamaian. Artinya akamang akenang boy madohonon macerikotdo hikmati. Makana molo talului, atau kalau kita lihat di kitab si Paulus, diperintahkannya kalau kita tidak berhikmat, carilah hikmat itu. Cari hikmat itu kepada siapa? Kepada Tuhan. Karena apa Manginang? Karena sangat-sangat penting. Jala bohi dohonon akama ngakenang. Itulah yang diingatkan oleh si Yakobus di tengah-tengah Uria yang ada mau ditujukan si Yakobus melalui suratnya Manginang. Pada saat itu memang konteksnya orang-orang perantauan ya Manginang ya. Di dalam kitab Yakobus bisa dikatakan surat ini ditujukan kepada orang-orang Yunani dan Yahudi yang ada di perantauan. Di luar konteks Yerusalem Manginang. Artinya di luar. Jadi ditekankan si Yakobus bahwasanya hiduplah di dalam hikmat. Karena penting dan sangat penting orang-orang percaya untuk menunjukkan yang namanya hikmatnya di tengah-tengah kehidupannya. Tapi pertanyaannya, apakah semua orang dapat dikatakan berhikmat? Belum tentu Manginang. Dan si Yakobus mengatakan di ayat 13 tadi, ketika kita mau berhikmat, ikon taridado sian parangena. Bukan berbicara tentang Amanginang, kalau itu tadi yang kita lihat di ayat 13 ada tanda tanya. Siapakah ya? Mulai bahasa Indonesia nakin, siapakah orang yang bijak atau orang yang berhikmat itu dan berbudi? Molo bahasa Batak na idokon isehamu nabisuk jalana pantas maroha. Di konteks kitab ini orang yang berhikmat itu dulu dianggap adalah orang ahli Taurat, orang yang pintar berfilsafat, orang yang berpengetahuan tinggi. Ape boy dohona kamang kenang dibantah si Yakobus dui. Itu dibantah si Yakobus. Orang yang berhikmat itu bukan tolak ukurnya dari kepintarannya saja, bukan dari kepintaran akademisnya, tidak. Bukan hanya sebatas ahli Taurat, maboto akka hukum Taurat, mengetahui hukum-hukum Taurat, bukan hanya sebatas itu. Karena konteks dulu Amanginang di kitab Yakobus ini sekali lagi, yang dianggap orang berhikmat adalah orang yang bisa memberi pengajaran melalui firman Tuhan. Alai Holan sebatas mangalion pangajari o dua kamang kenang. Isalah di. Dang songoni hal na berhikmat.
Orang yang berhikmat adalah bukan hanya sebatas tahu, tapi melakukannya. Itu paling inti nak kamang kenang. Jala disuarau si Jakobus di tonga-tonga. Hala na adong di perantauan tik ini. Asa menguluhon hikmat. Menghidupi hikmat di tengah-tengah kehidupannya. Apalah yang harus dihidupi amanginang? Apa yang perlu dihidupi orang yang ada di perantauan itu? Supaya mereka menjadi teladan. Karena konsepnya amanginang, bisa dikatakan orang berhikmat itu dianggap seperti guru. Kalau kita lihat di pasal 3 ayat 1, dikatakan di sini, alea kadung aku unang dia kamu gabe guru. Artinya jangan pengen ya menjadi guru, tapi amanginang maksud guru di sini bukan seperti pengajar bidang ilmu pengetahuan, bukan. Guru yang memberikan teladan. Jangan kamu berharap dikatakan guru memberikan pengajaran yang namanya tentang karakter kalau kau tidak baik terlihat di tengah-tengah kehidupanmu. Karena belum pantas kau dikatakan guru. Tapi konteksnya dulu menginang, semua orang di sana merasa pingin menjadi guru. Alai pingin menjadi guru holan sebatas hatana, holan pandohan na di BG. Hanya sebatas perkataannya, dia mengharapkan supaya perkataanku didengar. Perkataanku saja, orang tidak. Tapi tidak ada yang diperlihatkan amanginang. Bahkan dikatakan si Jakobus, orang yang berhikmat itu tidak iri hati. Manang didokot disonakin akamang akenang pangiburuon napaet di ayat 14. Ya, dari tindakan dia, perbuatan dia yang tidak berhikmat itu adalah orang yang iri hati. Karena konteksnya memang amanginang pada saat itu banyak orang yang iri hati. Jadi di paingot si Jakobus orang yang tidak berhikmat itu adalah orang yang iri hati. Kenapa dikatakan amanginang orang yang berhikmat itu adalah, orang yang tidak berhikmat itu adalah orang yang iri hati? Karena pada ujungnya orang yang tidak berhikmat itu akan jatuh ke dalam dosa. Ya, makana akamang akenang boido taidei di ayat 10. Ya, di ayat 10 dokon ay disido pangiburuan dohot hatokaron. Disi mahagaorod dohot sandok ulau najat. Artinya yang tidak berhikmat itu amanginang akan menghasilkan yang namanya kejahatan. Akan menghasilkan yang namanya dosa. Jala boy mai taida kisah si Kain dan Habil. Kain dan Habil amanginang pada saat itu berawal dari irinya. Ya, berangkat dari iri. Jadi si Kain iri nasida membereng si Habil. Allah memang holan persembahan si Habil do di jalo. Persembahan dang di jalo. Apa dampak daripada iri itu amanginang? Terjadilah tindakan yang tidak benar. Tindakan dosa. Di pamate nasida amanginang. Apalah anggina dong. Anggina hian. Itulah dampak daripada iri. Jala boy doa kamang akainang molotakaito nakin marhite ipestel godang dohala iri. Tubuh dosa di konteks huta ate. Berbicara juga tadi ada mementingkan diri sendiri, egois. Karena dari iri muncul yang namanya egois juga. Boy doya kamang akainang taida di konteks huta-huta. Di kampung. Amin. Banyak orang karena ingin mementingkan diri sendiri, memunculkan yang namanya egois itu. Misalnya adong warisan na tua-tuana, akamang akainang alani neng merebutkan yang namanya warisan.
boy do gabe marsitaligan. Bisa menjadi saling bunuh-membunuh. Jala ido sada sisi orang yang tidak berhikmat mementingkan diri sendiri. Manang boy dohono nakin akamang akenang hatok karon di bagasan Rohamuna ayat 14 itu artinya bahasa Indonesianya mementingkan diri sendiri, tidak memperdulikan orang. Itu juga adalah ciri-ciri orang yang tidak berhikmat. Jala orang yang tidak berhikmat, nadi ida si Jakobus di tengah-tengah fenomena kehidupan, dia katakan lagi, orang yang tidak berhikmat itu adalah orang yang berdusta. Ya, bohidohono nakama kenang nakin di kondisi maralohon hasitongan. Ya, dia tidak mau menjunjung kebenaran, tapi adalah dia orang yang berdusta. Jala muncul do muse tarida doa kamang akenang. Karakter orang yang tidak berhikmat itu adalah kesombongan. Orang yang sombong. Jadi akama akenang karakter nadi idasi Jakobusi berdampak doa manginang bersumber Allah memang dang jono tu Tuhan, tidak dekat sama Tuhan. Jadi ketika orang sombong kita jumpai manginang, ketika orang yang sangat mementingkan dirinya sendiri, orang yang egois, yang orang iri hati kalau kita lihat di tengah-tengah kehidupan kita, dia adalah orang yang tidak berhikmat. Artinya dia tidak dekat sama Tuhan. Karena orang yang dekat sama Tuhan, orang yang berhikmat, dia tidak akan iri hati. Apalagi akama kenang mabereng dongan nape berhasil, adong mobilna dapola irna sida. Adong dongan na manuar jabu dapola irna sida. Itu adalah orang yang berhikmat. Alaya kama kenang. Di konteks saat ini banyak gitu yang terjadi. Beli kulkas temannya, nasada pitu, ibana naikun 2 pitu. Dangulo talu, manuar mana padinggaton jabu dongan na renovasi, ibana do renovasi. Dangulo ibana tersaingi. Manuar mobil dongan na do ibana manuar mobil tong. Itu adalah tipikal orang yang tidak berhikmat. Alai dia maakama kainang didokon si Jakobuson. Pada saat itu dia menekankan untuk hidup berhikmat. Kau harus berhikmat. Orang-orang percaya di konteks perantauan pada saat itu harus berhikmat. Dia matarida kamang kainang. Apalah yang harus terlihat? Yang terlihat itu dikatakan si Jakobus ima murni. Bahasa Batakna didokom madisi botor doi. Nakina manginangnya orang yang ayat 17. Orang yang berhikmat itu dia murni, suci. Orang yang menjijikkan yang namanya dosa. Memang amanginang bisa dikatakan kita bukan orang yang benar ya amanginang ya. Tapi kita dibenarkan oleh Allah. Ingat, kita bukan orang benar tapi kita orang yang dibenarkan Allah. Artinya orang yang dibenarkan Allah, orang yang murni dapat dikatakan adalah orang yang menjijikkan yang namanya dosa. Tidak suka dengan dosa. Jadi ido natarida sian halak na berhikmat di konteks saat Jakobus amanginang. Haruslah murni. Jadi boy dohon akamang kenang. Ketika sudah murni, dia akan bertindak dengan tindakan yang benar. Karena apa? Karena dia sudah murni. Ahma muse tarida, molosian murni ngatarida, ahana tarida muse. Olo mardami akamang kenang. Mau berdamai. Dia orangnya pendamai. Orang berhikmat suka yang namanya damai, cinta yang namanya damai. Alai molo dang berhikmat, holan nengga ordo di halomoni banak kamang kenang. Maka na molo orang di tengah-tengah perpunguan, ya, di tengah-tengah perkumpulan, baik perkumpulan yang di kampung, ya, manang di hutan, manang STM, manang di gereja, molo adong akama kenang, yang suka orang yang suka menyukai yang namanya perpecahan. Orang yang tidak berhikmat dui. Orang yang tidak dekat sama Tuhan itu. Karena apa? Dia tidak mengetahui itu adalah tindakan yang tidak benar.
Alay molo halak na berhikmat akama kenang mulu adong dongan na marbadai di sada-sada punguan ya. Yang ini tidak baik dengan yang ini. Romay ba na membawa damai. Ima halak na berhikmat. Orang yang berhikmat. Bukan amanginang sebaliknya. Kan adong dosong ini baga nakim perkumpulan ini. Ya. Perkumpulan itu sangat baik pertamanya. Tapi karena ada satu orang yang menginginkan perpecahan dikompor-kompori. Siapa dikata-katai kau tadi kayak gini. Baru dia adu muse. Songoni doi halak nih nakin ho di atas tai songon. Artinya memang amanginang jumpanya itu di tengah-tengah kehidupan kita. Boy dohonon dang halak na berhikmat. Nang songoni amanginang. Bisa dikatakan orang berhikmat yang digambarkan oleh si Yakobus adalah dia peramah. Peramah manginang. Peramah itu bisa dikatakan baik amanginang ya, sopan santun. Misalnya ketika anak-anak tahu dia ada orang dewasa, dia akan hormati. Dia mau menyapa ketika ditegur ya. Adanya orang yang ramah itu berarti kalau dia nggak ramah manginang bisa dikatakan orang yang sombong ya. Jadi itulah juga yang ditekankan oleh si Yakobus pada saat itu. Di tengah-tengah kehidupan mereka di konteks di perantauan. Nang songoni akama kenang didokon do musenakin pangului karakter yang mencerminkan yang namanya orang berhikmat. Pangului manang penurut atau lebih tepatnya manginang mau mengalah. Mau mengalah manginang. Maul do jupangan maul halak Batak ade. Orang Batak sangat sulit dijumpai yang namanya mau mengalah. Karena apa manginang? Karena orang Batak terkenal dengan kerasnya. Ketika dia benar, dia akan selalu dilawannya itu. Ya, yang salah, orang yang salah dia benar, dia lawan itu terus. Padahal kalau dia sudah minta maaf misalnya teman yang lawan itu, dia nggak mau memaafkan itu. Banyak orang seperti itu amanginang, ya. Banyak itu terlihat di tengah-tengah kehidupan kita. Jala ido na didokon si Yakobus molo hala salinai molo hala na betul-betul na marbisuk ikon tarida doi bana mau mengalah di tengah-tengah kehidupannya. Baru jupang mamusea kamang kenang parbue hadengganon atau bisa dikatakan buah-buah roh. Buah-buah roh itu di situ ada kesabaran, di situ ada sukacita, di situ ada damai. Artina akama kenang ikonido natarida di tonga-tonga parangulun halak na porsea. Nang songoni muse dia harus jujur. Manang dau sian pangasion didokon nakin disi. Yang terakhir ya, jauh dari yang namanya kebohongan, tidak munafik mulai dokon bahasa Indonesianya. Artinya jujur. Jala ima akama kenang. Itulah yang diinginkan oleh si Yakobus di tengah-tengah kehidupan orang yang ada di perantauan. Karena apa manginang? Karena konteksnya seperti ini manginang. Orang percaya itu diminta supaya menjadi guru kehidupan ya. Artinya bukan guru hanya sebatas ilmu pengetahuan, tapi guru yang bisa menteladani perbuatan baik. Jadi orang yang bisa memberi teladan yang baik amanginang di tengah-tengah kehidupannya, dia dapat dikatakan guru. Konteks guru ya, bukan profesi untuk mengajar amanginang ya, bukan sumber ilmu pengetahuan saja, tapi dia memberikan teladan yang baik. Boima dohonon guru. Jadi itu yang dimintakan, diinginkan si Yakobus di tengah-tengah kehidupan orang-orang Yunani dengan Yahudi, orang-orang percaya yang ada di perantauan, supaya menjadi guru mereka melalui teladan hidupnya amanginang. Karena konteksnya amanginang, konteks orang yang ada di perantauan itu pada saat itu orang Yahudi atau orang Yunani yang percaya, pada saat itu memang mereka di bawah tekanan, di bawah penindasan karena iman kepercayaan mereka. Jadi dalam hal untuk memberitakan firman kepada orang lain, kalau di bawah tekanan amanginang tidak mungkin hanya sebatas tidak, atau bisa dikatakan tidak mungkin disampaikan melalui perkataan. Susah. Karena apa? Karena mereka akan
ditindas, semakin ditindas. Karena mereka akan semakin dimusnahkan. Alai molo tarida akan mangakainang. Teladan yang baik yang diperlihatkan mereka, maka orang lain akan sadar odo berarti halak na porsia itu. Halak na porsiai, orang percaya itu. Tarida do sian parangena. Artinya melalui tindakan baik itu menginang, bisa dikatakan orang Kristen, orang percaya pada saat itu adalah orang-orang yang berhikmat. Artinya akama ngakenang aneng dohonon turpuko tuhita. Yakobus juga mengharapkan di tengah-tengah kehidupan kita untuk membuktikan iman kita. Jadi amang inang kitab Yakobus memang banyak berbicara tentang perilaku. Ya. Jadi dikatakan si Yakobusnya kalau kita lihat Yakobus 2 ayat 17. Di sini di doko dua kamang kainang, iman tanpa perbuatan adalah sia-sia atau boy dohonon adalah mati. Ya. Jadi Yakobus neng dohonon si Yakobus tu halak porsia tiki tu patuduhom ma haporsiomi. Tunjukkanlah imanmu itu melalui perbuatanmu. Ketika perbuatanmu yang benar kau perlihatkan, berarti boy dohonon ma akama kenang. Orang yang berhikmat. Karena apa? Karena dia menunjukkan imannya yang percaya kepada Yesus Kristus. Alana dari Yesus Kristuslah sumber hikmat itu amanginang. Sian Yesus Kristus do, sian debata. Molo jorok do ibana tu Tuhan debata, berarti berhikmat maibana. Dakolan sabatas maboto, bukan hanya sebatas mengetahui firman Tuhan. Sia-sianya menginang ringgas sita manjaha bibel, ringgas sita marminggu, alai molo dang tarida sian parngulota, perbuatan kita bisa dikatakan bukan orang-orang yang berhikmat. Alaya kama kenang neng manyan. Kita rajin beribadah, kita rajin membaca firman Tuhan, kita rajin mendengar firman Tuhan baik melalui YouTube. Ikon tarida maya kama kenang marhiti parengat tanah betul-betul nandengkan. Boy mai dohonon orang-orang yang berhikmat atau kita memakai hikmat yang dari atas yang dikatakan topik minggu. Hikmat yang dari atas adalah hikmat dari Tuhan. Amin. Tapasada marwata martangi kita. Mauliate ma dipasahat rohanami alai Tuhan. Didenggan ni basam asini roham na totong dilehuko di tonga-tonga parangulu nami. Marhite hatam nauli nadinggan alai Tuhan. Nanunga hutang yo kami. Marhite naposom. Imali Tuhan diajari ho hami asa mangulu di bagasan habisuon na siakui. Habisuon siang gijang. Imali Tuhan nahu patudo kami marhite parange nami. Parange nama kalau mohon hada meon. Na olo di bagasan labok ni roha. Nang songoni panguloi. Nang songoni ali Tuhan na asing nei akan adenggan akka na hobar di halomoko. Alani ali Tuhan pargugoi hami dongani hami todimi ma natotong paingotok kami na manugo-nugo hami asa boy hami ali Tuhan mangulu di bagasan habisuhon na siya koi. Nang songoni pala Tuhan di bagasati yon salhu parngulon nami dia ka parkarijon nami dia ka ama nami ina nami dia ka ulon nasida homa le Tuhan na mandongani homa masu-masu saluhut akan nang datangan nasida. Nang songoni dia kaya nakon ama nami ina nami na jonok manan nadaupi totong ramoti totong jagai totong pasu-pasu ali Tuhan di bagasan parngul nasida asa totong martaba-taba las ni roha akka ama nami ina nami. Nang songoni pali Tuhan dia ka ruas nyuriam natongon di bagasan parsaiton alani ali Tuhan dang boy di bagasan tikyon rap marsaur hami mamuji pasangapon guarmu na bade koma na mga leon hamalumon, hagipason marhite pasu-pasumu, akka ubat nang songoni si panganon na di panganasida. Asa jupang mali Tuhan, hagipason jala tanggal masait siyan pamatang nasida. Nang songoni peli Tuhan, di akka ulaon naneng uritihan muse, terlumobi di bagasan saminggon, ho mali Tuhan na manjagay hami,
homa na mangaramoti hami asa totong pos rohanami di Tuhan jala margogo hami dinalau mamolus ari-ari nami nanile homido pe di tonga-tonga parangulon nami. Ali Tuhan tokin nai neng mardomu sirang mahami mulak mahami tu bagar nami be ganuk marsada-sada homa ali Tuhan naman dongani hami manjagai hami na totong mangaramoti hami asa boy saat kami tu ganuk bagas nembe di bagasan hai pasod do las ni roha mau liate ma di pasar roha nami jalo matangiang doho elik-elik nahu pasat tame marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tauduti mamusea kamanga kenang marede hita sian buku ende nomor 226 buku ende nomor 26 ayat sada doho na mangihut uhu papungu pilihan. Damenimu ale Jesus lehononmu di bangsa Toni miduna patulus hatami tuna poso Dangol kami jala fokus dan tabai parhalado Toni parbadia tomus margogoyo kamio Ale kondisi pardame sai bongoti hamibe sai pasada rohanami gok barue bai sude lampat tinggil pinggonami tumangi hondas dasmi asaga daringgas nami pararaton hatami. Sada sirado tanami dipangido rohami ikon holo rohanami mida akadongani asa tumargogohami patu pahon hatami Sumeahon diri nami Tuhonan tulongani Damenimu ale Jesus lehononmu di bangsa Toni midona patulus hatami tuna poso Dangol hami jala fokus Natabai parhalado Toni parba Tende Oma ayat 2 uhu maita jonjong salukna. margogoyon Ale kondisi pardami sai bomoti hamibe sai pasada rohanami gok pardue bai sude lampat tinggil pinggol
pasaha mapiliata tu Tuhan debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni salut si lehon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauriutus. Hupasat tami masyan na nilehom mi tuhami. Pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na usus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasya kami pelianon. Pati bulhon harazom mo di tonga-tonga ni Huriam. Dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tondim. Asalam hutan dahami. Godang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok ngoliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni lehon mi koniro di pamataku. Osado Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo. Say Roma harazommo, say sau malo muniroham di banutong onsong na di Banua Gijang. Lehoma tuhami sa dario hanguli siya pari. Say samah dosa nami, songam panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami to giyo tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Mula mahamu di bagasa dami, jalo hamu mapaso-paso sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohanami daho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaur homadamena tutodim amen. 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 Unang terlalap di hati.
toto